Biloland sunar. Merhaba arkadaşlar. Bugün Biloland'da güneş hiç batmıyor. Ama çiçekler susuzluktan boyunlarını bükmüş. Bilo gökyüzüne bakıyor. Bulutlar nerede? Sanki hepsi saklanmış. Bilo, Misha ve Tino gökyüzünün en yüksek katındaki bulutlar ülkesine uçuyorlar. Buradaki tüm bulutlar grileşmiş ve köşelerine çekilmiş. Bulut kralı Pofuduk çok üzgün. Kimse bizi sevmiyor sanıyoruz. Bu yüzden ağlamayı bıraktık. Bilo, siz olmazsanız nehirler akmaz, ağaçlar büyümez. Siz dünyamızın can damarısınız diyerek bulutlara sarılıyor. Misha ve Tino bulutlara neşeli şarkılar söylüyor. Bulutlar yavaş yavaş gri renkten bembeyaz ve parlak bir hale dönüyor. Ancak yağmuru başlatmak için gümüş kovayı bulmaları gerek. Kova yaramaz rüzgar devinin elinde. Bilo, devi kızdırmadan ona bir oyun teklif edelim diyor. Bilo ve dev havada bir yarış yapıyorlar. Gümüş kova ile sihirli gökyüzü suyunu alan Bilo kovanın ağzını açıyor. Bir anda tüm bulutlar ülkesi neşeyle dans etmeye başlıyor ve Biloland'e gümüş damlalı, bereketli bir yağmur yağıyor. Toprak mis gibi kokmaya başlıyor. Yağmur dindiğinde Kral Pofuduk onlara bulut madalyası veriyor. Bilo, bazen ağlamak da gülmek kadar doğaldır. Yeter ki kalbimizdeki neşeyi kaybetmeyelim, diyor. Arkadaşlarıyla aşağıya süzülüyorlar. Bilo, doğayı sevin, suyun kıymetini bilin. Görüşmek üzere Biloland dostları, diyor.